Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 8, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 8. Yoˬ, mvuhꞈ leh suhˉ ve teˇ hpaˍ nawˬ k'ai goˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maˇ nawˬ maˇ mehˉ k'ai. Daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve suhˉ veˆ maˍ veˆ teˇ hpaˍ veˆ taˉ peuˬ k'o, huiˍ k'ai nawˬ k'ai ve yoˬ. Daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shuˉ pa k'ai leh tzuhꞈ k'ai luˬ k'ai ve yoˬ. Daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maw la laˇ k'o, hpuiˇ k'ai, paˆ k'ai, luˬ k'ai, mehˉ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo ca te toˇ nyi k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ taˉ ve hk'aˆ piˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ hkuiˉ daw cawˬ aˉ laˇ ve, maꞈ laˇ cehˬ cawˬ aˉ laˇ ve, yaꞈ meuˇ haˉ de hpehꞈ ve, maˇ heˆ k'o, aˉ hk'aˇ suhˉ ve de hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, suhˆ cehˬ maˇ cawˬ leh yehˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ taˉ ve venˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ co-e k'o maˇ cawˬ law, maˇ mawˬ law. Ponˬ laˬ ve 24 hk'awꞈ, Holy Land tehꞈ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ, Mawˇbaˆ leh Jawˍdanˍ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo g'a ca guiˇ toˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˉ ve a sho-eˬ htaˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ law, paˆ peuˬ law, luˬ k'ai peuˬ law. Awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ peˬ k'ai pa k'ai ve law le. A sho-eˬ htaˇ chehˇ aˉ ve venˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ-e paˆ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chi yeˬ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ law le. Yeˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ law. Awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ luˬ k'ai paˆ k'ai ve teˇ deˇ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40, ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Mvuhꞈ leh suhˉ ve teˇ hpaˍ nawˬ k'ai goˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yoˬ, cawˇ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh maˇ piˍ k'ai, maˇ mehˉ k'ai, maˇ paˆ k'ai leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ k'ai paˆ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca ve aꞈ kehˉ, maˇ luˬ maˇ paˆ k'ai maˇ peˬ k'ai puiˉ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ maˇ luˬ maˇ paˆ k'ai puiˉ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ ngaˬ hui maˇ na k'o maˇ hpehꞈ laˇ. Maˇ na k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o hpehꞈ aw laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o maˇ hpehꞈ. Teˇ ceuˬ k'o, G'uiˬsha ve yaw peu laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh gaˬ laˇ-oˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui haꞈ yuˬ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ biˇ la ve hpehꞈ la ve, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ ve awˬ co-e, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ geh lo Moˉseˍ k'ai leh, yawˇ ve G'uiˬsha ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chi hk'aw lo tawˆ k'ai tcuh laˇ tuˬ ca lawˬ ve. Hk'aˬ hk'e te leh tawˆ k'ai tcuh hpehꞈ-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ cawˬ k'o, yawˇ hui a shu kanˉ te tcuh laˇ tuˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ cawˬ k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te leh tcuh caˇ tuˬ ve cawˬ le. Yawˇ hui awˬ jawˇmawˇ hk'eun, yawˇ hui ve awˬ g'uiˬsha hk'eun shawˍ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ g'a lehꞈ chehˇ ve chi hpaˍ tawˆ e tcuh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha awˬ g'a tawˆ e ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha gu taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shiˍ k'ai piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'a dehꞈ cawˬ ve. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ k'oˍ piˇ leh, yawˇ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chehˇ tcuh tuˬ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ a ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi maˇ tawˆ k'ai tcuh, maˇ tawˆ k'ai tcuh pa taw, yawˇ oˉ k'oˍ heh jaˇ, yawˇ nyi ma heh jaˇ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ naˬ beuˬ gaˬ la ve, luˬ ve sheˆ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'a hpuˇ ve awˬ leh meuˇ k'o, jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ awˬ kaˍ awˬ nu a maꞈ lonˉ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw hk'a chehˇ ve yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ suh ve htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ taˍ ve. Chi hk'e te g'a hpuˇ taˍ leh g'a k'awꞈ tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ nyi hk'aˇ maˇ k'awꞈ suh sheˍ, yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ la htaˇ, yawˇ ve maꞈ mawˬ maꞈ cuˇ iˉ mvuhˇ lawˬ maꞈ yaˇ chi ma ma kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'e ngaˬ ve chaw awˬ pon Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ gu teh taˍ ve, chi pa taw oˇ kaˬ lo g'a k'ai tcuh tuˬ ve nawˬ hpehˇ laˇ k'oˆ ve, maˇ hpehˇ yuˬ tiꞈ a ve, nawˬ yuˬ tiꞈ k'o nawˬ g'aˇ hteꞈ naˬ ve, nawˬ yuˬ tiꞈ k'o nawˬ g'aˇ hteꞈ haˍ ve. Chi pa taw Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh g'a haˍ g'a g'awˇ leh g'a luˬ g'a shonˇ ve maˇ jaˇ ve, Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, hk'aˬ ma tawˍ ve tsuhˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi k'oˆ a k'o k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, nawˬ maˇ na kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve, nawˬ g'a hkanˍ ve yehˬ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. Yawˇnaˆ htaꞈ k'o htaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ le, Niˉneˍveˍ venˇ hk'aw k'ai leh 42 peuˬ k'o, venˇ chi htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ ca k'oˆ piˇ-oˆ k'oˆ ve, Yawˇnaˆ maˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Yawˇ Niˉneˍveˍ venˇ lo k'ai tcuh ve G'uiˬsha, yaꞈ hk'aˇ yawˇ Taˍsuˆ venˇ lo hpehꞈ ve k'ai ve le. Mvuhˇ nyi tawˆ k'ai tcuh ve awˬ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ lo hpehꞈ ve, maˇ ponˬ le. Ngaˇ lonˉ yawˇ htaꞈ hehˆ dawˬ ve htaꞈ te leh, Yawˇnaˆ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ htaˇ, ngaˇ lonˉ hpeꞈ baˬ piˇ leh, Yawˇnaˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ kuiˬ awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi hpehꞈ laˇ k'o hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi yawˇ geh tawˆ k'ai k'o, a hk'e le maˇ k'awꞈ la k'oˆ ve le. Awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ te leh maˇ k'awꞈ la tehꞈ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 51 maˬ, ka nehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ nyi sheˍ. Mvuhˇ naw ma lehˬ mvuhˇ hk'awˇ hk'a shuˍ mehˉ k'ai leh, miˬguiˬ chi htawˇ hpuiˇ k'ai peuˬ ve veuꞈ k'aˇ hk'a shuˍ tzuhꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ suh k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ yuˬ veu laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ ce. Mvuhˇ naw ma kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ ve, miˬguiˬ kaꞈ hpuiˇ leh tzuhꞈ ve hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ suh k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ mehˉ k'ai, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve yeˬ chehˇ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma miˬ naˆ ma luˬ k'ai paˆ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw maˇ mehˉ k'ai maˇ paˆ k'ai k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, mvuhˇ naw ma miˬ naˆ ma mehˉ k'ai kaꞈ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ mehˉ k'ai. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chaw sha ve laˇ haˍ ve laˇ k'awꞈ tehꞈ na nyi k'oˆ k'awꞈ cawˬ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a leh na yuˬ ve tiˉ k'o, maˇ g'a le, haˍ ve yoˬ. Hehˉ paˍ hkawˇ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hehˉ paˍ hkawˇ a, hehˉ paˍ k'oˆ laˇ ve a nawˇ na maˇ g'a ve hk'e yoˬ. Kaˇ laˇ hpu hkawˇ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaˇ laˇ hpu hkawˇ yaw piˇ leh yawˇ maˇ shiˍ ve hk'e yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw haˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ aˬ htoꞈ ma ve, aˬ htoꞈ ma ve chaw k'awꞈ sha la le. Hehˉ paˍ hkawˇ na g'a gaˇ k'o, hehˉ paˍ yaˇ hpehꞈ k'o, hehˉ paˍ hkawˇ na g'a ve. Kaˇ laˇ hpu hkawˇ na, kaˇ laˇ yaˇ hpehꞈ k'o, kaˇ laˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na g'a ve. Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ yaw laˇ k'o, Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ shiˍ k'o na g'a ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ g'a hpehꞈ ve k'o, chaw yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, tawˇ hkawˇ na yuˬ ve chaw haˍ jaˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'oˆ ve chaw a shaꞈ teꞈ tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ la ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e, ngaˬ Pawˇluꞈ suh peuˬ, chi beuꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw nyi ma awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ pa taˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw maˇ haꞈ awˬ lawn k'o, yawˇ ve a shaꞈ hpehꞈ-oˬ ve oˇ ve chi, yawˇ ve caˇ tuˬ hpehꞈ k'ai-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la ve yoˬ. Mawˇ la ve yoˬ. Mawˇ la ve geh teˇ geh naˬ ve gawˬ ve kaꞈ loꞈ la ve yoˬ. Yaˇ nehˬ htaˇ teˇ k'o maˇ naˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ la awˇ chi hk'awꞈ leuˉ gaˬ laˇ k'o lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ naˬ ve te leh, naˬ ve pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, mawˇ kaꞈ mawˇ la ve, naˬ kaꞈ naˬ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o suh ve mehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ maˇ nawˬ maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ to mawˇ la leh naˬ leh suh kaꞈ ngaˬ hui ve co ha chaw teˇ nyi kehˉ teˇ nyi awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha geh loꞈ-e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ pon chaw daꞈ chaw kehˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve co ha teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha gu laˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma yuˬ leh gu laˇ chehˇ ve le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ maˇ na yuˬ leh maˇ te leh maˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ yoˬ. Nawˬ maˇ na yuˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ tawˇ k'oˆ a ve hk'e le awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e le hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, chi teˇ caꞈ naˍ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ zuhꞈ g'aˇ jehˇ taˉ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ ve, A pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, maˇ mehˍ k'ai maˇ mehˉ k'ai puiˉ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ k'oˆ taˍ ve hk'e le awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la ve law. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve hehꞈ hkehˉ ve maˇ na yuˬ ve maˇ te leh, Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh te laˇ chehˇ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te hpeuˆ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha na gawˬ leh dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a piˍ teˇ hpaˍ loˍ ve, chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve htaꞈ co zuhˬ ve ha zuhˬ ve geh teˇ geh G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ htaꞈ chiˇ aꞈ ve pa taw, uiˍ la daꞈ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ i ve yehˬ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˉ g'a te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ yehˬ k'a awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve gaˬ la puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ maˇ k'oˆ, tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'a te hk'a dawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve leh co ha teꞈ ve htawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, a shu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo maˇ gaˬ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Laˇ peuˬ tuˬ htaꞈ vawˆ taˍ leh, hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ hkeuꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo maˇ gaˬ taˍ. A shu yawˇ a loˍ hk'a peu-eˬ baˬ taˍ leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve htaꞈ na yuˬ ve chaw ceh tiˉ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi G'uiˬsha kuˬ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Kanˉ te hui mawˇ hpu haw ve chaw yaˇ hui hk'a peu-eˬ ngaˬ geh lo g'a ca jehˇ laˇ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ leh taˆ sha leh awˬ